Taxi for Howard. Taxi for Howard, yeah? I didn't do it, boss. I didn't do it. I didn't do it. Don't shut the door. Don't shut the door. Oh my God. Mr. Panna, dwan, ie? Un peth i gofio meddwl, yn dweud. Mae rhywun di ar y set, ma'n does. Cliciwch hoffi. Toffwch neu licwch neu like. I got subscribe. Wel, rhywbeth newydd heddiw, dyn ni yn St Asaph. A cofio, os wyt ti'n licio fo, like, neu subscribe. Dyn ni efo North Wales Police. Hon, lle mae'r cair i gyd yn cael ei trwsio. Hyw, Smai, ti'n iawn? be di dy swydd, Hyw? Rheolwr y fflyd, dwi. A faint o fflyd ti gen ti? Just dros 600. A does i'n mynd o tîm ma, neu goes? Ddim efo yma. Na, gwes, dyn ni'n exempt yn y workshop. Gen i weld y workshop te, ia? Mae Trystan yn disgwyl amdanoch chi'n y workshop. Fo sydd... Gorfod o security yma, oes? Paid o sôn. Left or right? Right, os gwelwch yn dda. Bore da. Bore Da, chi chi'n lew. Nais i cwrdd â chi. Nis gweld chi yd, Be di dy swydd te? So fi di'r Fleet Operations Manager, dyn Fleet Operations dych Manager. ar ôl y day-to-day, ynddo? Ni'n siŵr bethau'n cadw i fynd. Di hwn yn llawn amser 24/7 neu just yn y dydd? So 5 diwrnod yr wythnos 5 diwrnod yr wythnos. yn y dydd, lle. So, ti'n prynu cair gen y manufacturers, Yndan. a wedyn maen nhw'n dod fyny fan hyn a dod fewn trwy'r drws yna, Ne. ie? A wedi cael ei troi fewn i pliscar, Ie. a wedyn mynd allan trwy'r drws yna fel pliscar. Ie. Faint o amser mae hwnna'n cymryd? So, Mae hwnna'n gwestiwn da. Gwestiwn i Huw, Hwnna'n dyna. gwestiwn da. a di fyny Mwy na pwy sy'n fo. gweithio. Na, gofyn, faint fysa fo fod i cymryd? Mae'n dibynnu. So, fysa beat car, so Peugeot 308, Ford Focus, tua 35-40 hours. Right. Ydyn mae traffic car, fel ydych chi'n weld o fan Ie. hyn, chi'n weld y BMW neu, Ie. mae'n 90-100 hours. Right, mae yna lot o gwaith yn mynd fewn i'r O, reina. mae'n really wes. Nw'n i ddangos... Oce, gen i ie, weld nw'n i beth sy'n ma. ddangos beth sy'n nhw. Mae rai fi ddaid bod mae'r lle wel, mae'n bran new, yndi? Mae o'n, yn deud A lle ges ti'r yr idea o'r workshop fel a te? Reit, mae Diwra di'r cwmni Ie. sy'n neud y cabinets ma. Mae heini yn gwmni yn Brackley ma nhw, ia. O, ie. So, fi o'n i chwiliad am wahanol cabinets, be oedd yn isio. Oedden ni gynnu syniad go lew o be oedd yn isio. Ie. A ia, fi o'n i lawr yna. Fi o'n i lwcus, gafon ni fynd i ProDrive. O, do? Dyna be mae'n iwsio yn ProDrive. Ie. O'n i'n mynd i ddaid bod o'n edrych fel rally workshop, fel M-Sport neu ProDrive. So, dyna lle ges ti syniad, ie? Ia, Di'r boys yn licio gweithio efo nhw? Dyn nhw'n gweithio allan? Da ni mond yma ers 3 mis o ond Ie, 3 mis dal. yndi, mae'n positif iawn. O, good. Mae'n bwysig i cadw'r workforce yn hapus, yn dydi? Yndi. Right, lle dyn ni'n cychwyn? Mae hwn ar y chwith yma, hwn un o motorbikes traffic ni, so mae hwn yn fully operational. Dyn ni wedi dod â hwn mewn heddiw i chi gallu weld a cymharu efo beic arall, so hwnna ar y dde yn fanna. Hwna'n bran new yn dod fewn i cael. Mae hwnna'n brand new, fel am nhw'n dod o BMW. So, Ti'n gweld y statistic yn dweud? Mae yna mwy o damage yn cael ei wneud ar motorbike o dan 4 mile an hour na dros 4 mile an hour. Ie, Ac ie. maen nhw'n colli nhw, cwmpa nhw ar llawr nhw. Ie. Ie? Dyn nhw'n malu ar reidio nhw. Da ni, na, maen nhw'n rei da. Maen nhw'n cael eu trenio yn... Dyn ni wedi bod, fi a Emer, wedi bod i'r BMW Off-Road Riding School, lawr yn South Wales. So, peth cyntaf wnaethon nhw dangos i ni wneud, codio fyny o'r llawr. Ie. Faint mae'n costio te pres, fel pres ar eich awr ar oriau, i newid hwnna fewn i hwn? Yna tawsos o waith ar hein, nhw. So efo hein, da ni reid lwcus bod ni'n... Di'r model ddim di newid. Ti specialist mechanics i wneud y job ma? Mae yna 3... Pawb yn wneud bob peth o gen ti specialist? Na, specialist. Specialist ar y bikes. Be sydd i convertio? Mae'n aerials a radios a pethau fel yna. Does y blue light. Mae blue light yn dod ar y bike yndi? Ar hwn, yndi. So, mae'r beic yn cael ei fildio yn y factory hefo rhywfaint o ledau glas. Lle maen nhw'n dod o? Germany, ie? O Germany, ie. Ond mae'r goleadau glas i farchnad Germany. Right. Os ydych gofyn newid hwnna, reit? Ond, da ni'n prynu'r plis model achos mae'r paniers yn wahanol. Right. Mae'n bach... Be mae plis maen nhw'n cario yn y paniers, te? Sandwiches, ie. Sandwiches. O'n i'n mynd i ddweud sandwiches, ond siŵr o'n i'n Bocs meddwl bwyd. falle bod o'n bethau bwysig fel... Mae'n Tickets book. fire extinguisher,
ticket book, ia. Sign, slow down. First aid hefyd, felly. Beth sy'n fan hyn te? Radio a pethau, ie? Ia, radio di hwnna. Di o'n connected trwy'r amser i Yndi. bikes eraill ag i'r control hefyd, yndi? Yndi. Dyna beth di hwnna fanna. Oscar 24 to control. I'm now going down the A470 at 200 mile an hour, chasing a little red Yaris. O'n i'n dweud, ia, chasing the red Yaris. A wedyn gen ti sirens yn does? Oes. Blue lights. Dwi'n licio weld nhw pan mae rhywun bwysig yn dod a maen nhw'n mynd rownd a stopio ffordd a bethau. Maen nhw'n slick yn dyn nhw. Maen nhw'n gweithio fel tîm. Mae'n lot o treinio mynd i fewn i hynny, lot o waith yn mynd i fewn i hynny, really. Maen nhw'n dod lawr fan hyn i treinio hefyd ar y ffyrdd lawr fan hyn. Treinio'r bikes ar y bikes yn dyn nhw. Yndi, da ni'n neud lot i'r Met a ia, mae yna ddipyn o forces yn defnyddio ffyrdd Gogledd Cymru i treinio. Faint i rain wan? I prynu? Ta 12? 12 dyn nhw? Ie. Dim yn bad, neu di? Na, chdi. A faint wyt ti servisio rain? Bob 6. Bob 6. 6,000. 6,000, right, Bob okay. 6,000 y filltir Okay. neu bob 12 mis. A mae wedi cael ei bildio'n dda iawn, dyn nhw. BMWs. Maen nhw'n gret. Maen nhw'n ffantastig. A dos e ddim really beic arall i gymaru fo fo, dos yn byd arall ar y farchnad. Mae Yamaha wedi dod allan efo 750 dyn nhw, ond dim mor cystal neu di. Dydyn. Faint o'n bikes i gen ti? So 15 i gyd? 15 i gyd. Mae gynnu ni un o ddau off-roads, does, mae yna 20 o feics i gyd, achos mae gynnu ni camera. A mae'r off-roads yn cheisio bobl sy'n mynd off-road. Yndi, drwy operation specific, dyn nhw'n allan bob dydd o gwbl. Good job. Ie, Right, wir. sy'n mynd mlaen fan hyn te. So, service yma na, a mae rhaid yn special wan, mae rhaid yn cael ei newid fewn i police cars, yndden? Yndi. Dyna beth sy'n digwydd yma. Ie, mae hwnna'n car electric, dyn ni'n delfio mewn i byd electric. O'n i'n mynd i gofyn hwnna i ti, be di'r policy o cael electric te? Mae gennym ni 20 o geir allan yna. Da ni just yn gyrru nhw. Allan o 600? Ie. Right. A dyn nhw'n full electric neu hybrid? Full. So mae'n gorfod plug nhw fewn? Plug nhw fewn. Right. Be yw ti'n feddwl fel Operations Fleet Manager? Na. Di o ddim yn barod i'r ceir marked ma. Right. Eto, mae'n cymryd gormod amser i jarjo. Right. Ar hyn o bryd, dyn ni mond yn gyrru ceir electric allan i lle mae gynnu ni charger yn hynny. So, mae'n bach ratach, ond mae o'n fwy. Wyt ti'n just cadw pawb yn hapus wneud y policy? Beth o self-charging hybrids te? Mae gynnu ni rei, sori Wes, mae gynnu ni rei, ond diolch gwahanol, really. Mae mwy o pwysau, mwy o batteries. So, a mwy o electric sy'n mynd yn wrong, yndi? Yndi, maen nhw'n ffain, maen nhw'n gwneud y job, ond di'r CO2 ddim lot gwell na diesel neu petrol. Mae o'n step wrach yn nes at ultra low emission, ond mae'r diesels, da ni'n prynu lot o Peugeot 1.5, sorry, wan diesel, a mae o'n gret, Dyna be yw ti'n Peugeots di'r ar hyn o bryd. beat car? Ie, ar hyn o bryd. So, mae rhain yn cael ei specio fyny fan i bod yn fast response cars, be yw ti'n galw nhw? Ie, so mae hein yn geir traffic.Wn i edrych fewn un o'r rhain te? Iep. Hwn yn marc te? Yn marc di hwn, ie. So, be sy'n gwahanol? Mae goliadau yn tu fewn fan'na, does? Mae oleadau yn y ffrant yma. Ti'n moyn mwy o goliadau ar rhain i bobl gwybod bod nhw yna, neu achos gen nhw ddim signs yn nhw? Ddim lot, really. Ddim lot. Mae yna un neu ddau mwy o LEDs wrach yn y gwylod yma. Ond fel yr heol, ar yr ei traffic, mae'n reit debyg. Be arall sy'n yn rhain te? Fel cair cyffredin wan te? Mae yna radio... Mae yna lot o kit fan hyn. So, da ni'n defnyddio'r sgrin Volvo. Right. A da ni fatha sgrin i gael gweld yr kit. Wyt ti'n gallu torri fewn i hwnna? Wyt ti'n gallu iwsio hwnna? Ynddi, diolch yn hawdd, de. A mae'n gwmnioedd allan yn ewan sydd yn gwneud... Di Volvo yn helpu ti fel la? Ynddi, yn bach. Ynddi. Ond be maen nhw'n fwy dieddol o wneud ydy rhoi ni mewn cysylltiad hefo cwmni. Chos mae'n risg iddyn nhw fel gneithurwyr i wneud o'i hunain. Beth am warranty te? Ie, maen nhw eisiau gwerthu ceir hefyd. So mae yna warranty ar y car ma, so os yw hwn yn torri lawr, oes. mae'n mynd i Volvo Garej am warranty, neu nhw'n dod allan?
Y ddau, gawn ni call-out, neu nellwn ni fynd â fo'n syth i'r dealership. Den ni'n neud chydig o warranty yn hynny fewn yma hefyd. A wedyn maen nhw'n talu ti i wneud hwnna? Maen nhw'n talu ni i wneud o, ie. So beth am, o'n i'n clywed bod na ANPR system yn y cair yma, efo camera pethau. Right. Sut mae hwnna'n gweithio te? O'n i'n weld bod na un ar y bench fan hyn rhywle, yn does? Hwn di'r pac, ie? Na, da di trio siarad am hwn. Ie, so da chi'n gallu weld yn y car yma, so hwn di'r backboard yn y car ei hun. So di hwn i gyd yn mynd mewn i'r car. So hwn di'r computer yn y car. So beth mae hwnna'n neud? So mae hwnna'n rheoli yr ANPR, so mae hwnna'n lincio mewn i'r cameras o felly. A wedyn mae'r ANPR wedyn yn rhoi... Beth yw'r pethau gyd ma te? So hwn di MCS, so mae hwn yn rheoli'r goleuadau glas i gyd ar y car. Y goleuadau glas? A'r seiren hefyd. A wedyn mae yna control panel i hwnna hefyd, does? Oes, so hwnna di'r control panel. O, hwnna di'r control panel. So mae'n dweud, left arrow, left alley, 360, rear ends, blues. Ti'n cael bob peth ymlaen ar un pryd? No. Does am nos na'n byd felly yna fo chwaith. Nos? Na, ddim byd fancy fel edrych nhw. Stop, os ydyn ni'n cael weld. Stop. A wedyn, beth yw'r rhain i gyd, he? So hyn jyst chydig o hwnna eitha relay box i'r cameras drwy'r dosodd. Mae hwnna tracker unit. Tracker unit. So os o'n i wedi prynu tracker system ar car newydd fi, fyswch chi'n gallu dweud lle mae o? Fysa. Ia. So os di car yn cael ei ddwyn, fysa tracker yn activatio'r car ar ochr nhw, a wedyn sy'r car wedyn yn rhoi beacon yn dweud dwi wedi cael yn ddwyn. So deda bo fi'n mynd fel y gwynt wan, a dwi'n cael ei dal efo camera, ydy camera yn siarad efo hwnna a dweud, hei, car coch bech yn mynd fel y gwynt, cer ar ei olo. ANPR, dwi'n mynd heibio'r plisgar ffordd na. Ydy o'n flasio fyny yn y car, yn y plisgar? Os oes yna markers ar eich car chi, pwy sy'n rhoi'r markers te? So mae'r control room neu mae o'n lincio mewn i'r national computer hefyd. Di'r ANPR ddim yn neud y speedio. Mae'r ANPR i wneud efo... I baddies, drugs a dwyna. Ie, neu dim insurance ar y car. Di o'n gallu ddeud hwnna, di ANPR? Dim insurance, dim MOT. Tax. Syth. So ti'n pasio, ydy o'n gwybod yn syth bod na ddim ar y car? Yndi. So, os oes na car efo registration, sydd ddim wedi cael ei taxio, mae yna flag yn yma, oes? Dim tax. Yes. A wedyn troi round, nôl, stop. Iwsio'r 300 brake horsepower engine a mae'n supercharger a turbo ar y car yma. Supercharger a turbo? Mae'n supercharger, so yn lle'r twin turbo, mae o'n... Turbo a supercharger? Turbo a supercharger, ie. Pwy sy'n actually naid hwn? Di hwn yn cael ei naid fewn fan hyn? Mae hwnna'n daclus, yndi? Ynddi'r hogia fan hyn sy'n neud hynny. Maen nhw gyd yn naid hwn? Ie. Mae'n eitha gymleth hefyd, yndi? Yndi, mae'n lot yn mynd mewn iddo fo. Mae o'n job rhaid da i rywun i dod i gweithio fan hyn te? Yndi. Swn i ddweud. Yndi, mae'n wahanol. Mae'n reit anodd, os dyn ni'n chwiliad am staff, mae'n reit anodd ffindio rhywun i'r swydd yma, gan bod does am lot o bobl allan yn neud o, ia. So, mae mechanics yn gellu wrach trosglwyddo, ond wrach bod nhw'n misio, so ia. Dyn ni'n trio cael apprentices a gael bobl... Dych chi'n cael apprentices fewn, oes? Ynden. A wyt ti'n gofod bod... Dyn ni'n trust yma? Wyt ti'n gofod bod yn bach yn dde, Tess? Os gen ti... Ie, ti'n gofod pasio'r... Vetting. C, fi ar, ia? C a B, ie? Wel, mae'n vetting specific, mae o reit... Reit anna. So ti'n good boys, te? Da ni'n hogi da yn dod. Da wir. Mond yn smocio ar y weekends, ie? Ond ni'n edrych yn cefn y car, ias, ti'n mynd gymleth, yndi? A dwi yn licio bod chi'n iwsio tan bach o pren. O, ie, wel. Mae'n haws. Ti'n gwybod Gordon Spoon ar engineering? Ie. O'n nhw yn arfer wneud pethau plisgas, dyn nhw'n dal yn wneud? Yndi, so dyn ni'n delio SVP, so Safeguard... Dave Spooner di hwnna, ie? Safeguard SVP, Dave Spooner, ie, mae Chris yn gweithio hefyd ydy. Wel, o'n nhw'n arfer bildio rally cars i ni, ti'n weld, pan yn eithon ni ennill y mhencampwriaeth yn 96, Gordon Spooner Engineering, oedd y tîm, ynddo? Ie. Chwarae teg. O, dwi wedi treulio dipyn amser yn Colchester. O, do, law, fan y Whittam. Yn Whittam. Right, mate, how's it going, mate? All right? Ie, a mae'n elynu ar y wal,
A maen nhw bob tro dwi'n mynd, maen nhw'n gofyn, achos maen nhw'n gwybod bod mae Gwyndaf Evans yn gwneud chydig o waith i ni. Gwyndaf yn un o'r approved service centres i ti, di? Yndi, nhw sy'n gwneud dolgellau a bermo a tywyn lawr fanna. So, bob tro dwi'n mynd yna, mae'n dweud, how are they in North Wales? Oh, they're in North Wales. That Gwyndaf, he was hard work, wasn't he? Howard Davies. Never lost any weight. O, ni'n cael lot o hwyl efo hyn goden. A Chris, oes i'n not efo Dave, a Dave ddim yn dod ar rallies lot. Ond fo oedd yn gwneud specific stuff. Mae'r hogiau, neu mae rei o'r hogiau sydd yn gweithio yna, yn rei o'r hogiau oedd yn gweithio yn y tîm ralio, so maen nhw jyst i trosglwyddo i'r ochr special vehicle preparations di'r gwmni. O, ti'n dweud wan bod na ben 90 hours, faint o gwaith sy'n mynd troi standard car fewn i speed cop car? Ie, sori, hwn ydy 90 hours. 90 hours. Ie, so mae hynny'n cynnwys gwneud y backboards yma. Dod i fewn, unig beth o ddim yn cynnwys ydy'r livery, da ni'n outsourcio hwnnw. O'n i'n sôn bod na ANPR system yn y car yma. Beth yw ANPR? So, Automated Number Plate Recognition ydy o. So, mae yna gamera yn ffrant y car ag yn cefn, a mae hwnnw'n darllen number plates ceir eraill, ac mae o'n checio number plate y car yna wedyn yn erbyn database. So, mae hwn yn marked speed car, ie? Beth sy'n wahanol yn hwn, te? Dyn ni'n gwneud 3D printing y felly ar rei o'r pethau. Dyn ni'n ffitio. Fel y brackets bech mae i dal y lights ymlaen y bethau, ie? Gweld i ni. Achos bod hi'n dywyllt, ti'n mynd gallu rhoi lights ti fewn, gwyt? Na. Ti sydd wedi gwneud rhain fan hyn, do? Ie, so mae'r bracedi yma, dyn ni wedi printio hynna ar 3D printer ni, so dyn ni wedi diseinio'r bracet i wneud siŵr fod y golau yn ffitio a fewn y bracet. Y broblem, os di rhywun yn dechrau ffitio goleuadau tu ôl y gwydr, di'r goleuadau wedyn ddim o'r llachar lle dyna pam dyn ni'n ffitio nhw ar y tu allan. Wyt ti'n gofod cael batri wahanol i redeg y systems i gyd yma? Neu ydych chi'n redeg off y batri? So, efo'r hein, dyn ni'n ffitio battery auxiliary. So, mae'r goleuadau i gyd yr hedeg oddi ar y system yna. A wedyn, yn y boot hefyd, ydych chi'n gallu gweld y plastic load carriers dyn ni'n ffitio yn y ceir. O, ie. So, dyn ni'n ffitio rei plastic i ddal y kit. A wedyn, dwi'n mysio mynd mewn drwy'r ochr, allwch chi weld y backboard. Wyt ti'n cael lot o trafferth efo pethau fel la? Neu dyn nhw'n pretty reliable? Na, maen nhw'n rei da. Os ni'n licio clywed bod nhw'n unreliable. Dibynnu pwy ydych chi siarad efo? Ie. So chi siarad efo policeman, dwi'n ba. O'n i eisiau edrych ar y kits ma. Just awn i fyny fan hyn tan bech, wan. Y diwr y kits ma. So, bob un efo'i toolbox ei hun, ie? Ie, so... Bob mechanic efo'i toolbox ei hun, ie? Ie, lawr yn y pen yma, rei gwyn, hynna di'r base commissioner. So, beth sy'n gai nosy bech mewn fan hyn? O, mae'n ar gloi. Mae'n gloi, ne? Rwy'n chi'n dod, mae'n rhaid. A llwyd wedyn yw service, ie? Ie, so llwyd di service, so mae bob work... So, pwy sy'n mynd tools ma? So, dyn ni'n supply o hein i'r technician. Supply o tools? Na ti job there, achos yn Garej mae mechanic yn gofio supply tools i hun, does? A we, snap-on, ie na. Snap-on dyn nhw na? They wish. Ha? Na, Sealy di'r hein. Sealy Premier. Nice tools. Dwi'n licio tools. Gynnau fetish efo tools, ynddi? So, ni lawr i'r un nesa. Be di hwn? So, oil. So, mae gennym ni oil. Oil, be di hwnna? So, mae gennym ni 3 oil fresh. Un i Peugeot, un i Volvo. Dyn nhw'n defnyddio oils wahanol? Sut wyt ti'n gwybod pin di pin? Gesio, de. Gesio? Be di hwn? Dŵr? Dŵr, dwi'n e. Sio diod. Air fanna? Ie, gennym ni air. Mae gennym ni electric. Be sy'n fan hyn, de? Oil arall? Oil fresh. AdBlue. AdBlue? Sut mae Plisman yn oed AdBlue yn y car te? Efo cardyn, ie? Achos AdBlue yn nuisance, yndi? Yndi. So, dyn ni wedi gosod 3 tank o gwmpas Gogledd Cymru, wedyn maen nhw'n gallu mynd a maen nhw'n gallu llenwi hynny. So mae hwnna'n poen, di. Dwi'n weld AdBlue. A mae'n drud, yndi? Mae'n rhyw 30 quid am 20 litres, yndi? Mae'n wahaniaeth mawr, dyna pam bod ni'n brynio mewn bulk. Mae'n wahaniaeth mawr rhwng brynio. So, dyn ni'n neud siŵr bod ni'n topio fyny fan hyn. A wnaeth y cael stopio heb AdBlue, wnaeth y stopio? Neith. Dyn ni wedi cael ambell un, de. Do? Ambell un, de. Un y ddau, yw'rach. Right, awn ni draw fan'na wan i weld... Chi'n di gweld yn... Oil drainers. Hang on, sorry. Oil drainers, neu mae hwn... Oh, look out. So mae hwnna'n dod allan, mynd fyny at y car, symplug allan. Ie. A lle mae hwnna'n mynd wedyn? Dol i mewn. I'r stôl yn y cefn. Beep yn y cefn. Wyt ti'n werthu'r oil, recyclo fo? Yndden. Mae o'n mynd yn dol i recyclo. Oes na pres
Ti'n cael ei talu am waste oil? Mae'n bach, dim lot, really. Dwi yn licio... Lot o waith di mynd I fewn i'r cabinets Dwi yn licio'r cabinets yma. Bin, fan Ali. Ie, mae'n ei le I bob dim, ie, dyn ni di drio, sort of. Sockets. Sut wyt ti'n tynnu olwynion ffwrdd? Air neu... Impact, battery. Battery impactors. Milwaukee's, dyn ni ar. Milwaukee's. Ie, chwith, dwi'n meddwl. Melyn di'r cosh. O, ie, ie. Ein di'r... So, wyt ti'n prynu rhain i'r mechanics hefyd? Ie, ie. Chwarae teg. So, yes, mae'n job there, yndi, chwarae teg. Good tools. Good tools make man happy, eh? Makita. Maen nhw'n cael lot o iws I fod yn deg. Yndan. Yndi. A maen nhw'n edrych ar y hola nhw hyd yn dydy. So, mae gen bob mechanic box bay fel la, ie? Un set-up. A bob peth yn... So gen ti 6 ar yna, o bob peth. 6 ar servicio a 3 Mae'r boi Milwaukee a Makita yn licio weld ti dod ffôn cogen ti, yndi? Ha? Mae di cael ei bres fan, ddim mae gen I ni. A beth di hwn de? Hwn yn dod fewn am... Audi A4, mae hwnna'n dod mewn I gael ei commissiono. Yndi. Fewn I glisga fel la, ie? Ie, so mae'r ddau yma, mae un yn cael i'w... Mae Carl yn gwneud yr development, so wneud y car cynta. Pwy sy'n diseidio ar y spec te? Ie, ni hefo'r plismin, os liciwch chi. Den ni'n eistedd efo nhw ac yn gweld Wedi bod yn aros tan February blwyddyn dwytha am Audi newydd. Ie. Wyt ti'n cael cair yn iawn, wyt? Neu di gofordro nhw yn... Na, mae o'n... Swn i'n dweud, unpredictable, dim ond. 600 cars, faint o cair sy'n ar order efo ti wan te? Ar hyn o bryd, mae'n tua 60 ar ordor. Ar ordor, ie. Ond mae hein di cymryd blwyddyn I ddod. Right. Mae hwn di cymryd 3 mis I ddod. Right. So, dyn ni'n... So, be di hwn? Audi Quattro, A4. A4. Nes ti ddweud bod yn hybrid? Mae'n 48 volt battery yn y boot. Neith hwnna gychwyn y car. Right. A mae o... Os da motors yno te I... Mae'n iwsio yr alternator dyma, ddim. So, sut mae o'n rhoi power i'r car? Drwy... Mae'n motor, motor bach, ie. Right. Oes. Ond So, beth sy'n digwydd efo... O, nedi. Beth sy'n cael ei wneud I hwn, wan te? Iddo fo dod allan yn wedi wneud? Yr injan 3 litre diesel di hwn. Dych chi'n gallu prynu hwn yn y wlad yma fel car personol. Be di'r horsepower yna, 3 litre? Twin turbo te? Nes ti ddweud turbo a... Yr Volvo sydd efo supercharger. Mae hwn 284 brake di hwn, dwi'n meddwl. Digon I plisman, di. Digon I plisman. Mae'r Audi newydd efo 341, so dwi'n mynd I cyrra fo'n dw. Ydych chi'n o lew. Ydych chi'n iawn o hwnna. Hynny bwyd i'r dreifar gorau, di. So be arall sy'n... Wyt ti'n neud rhywbeth efo performance, ti'n neud rhywbeth efo suspension, y brakes? Os ydych chi'n edrych ar y Volvo, ne? Mae'r package di roed at ei gilydd, so... O, efo Volvo? Hefo Volvo, so mae o'n police spec. Ie. Os da ni'n mynd am yr injan fawr, fel arfer, da ni'n gallu cael... Mae'r seti yn bucket seat, so da nhw'n gallu eistedd yn nhw efo'i body arm, ar y beth felly. So mae nhw'n neud package efo brakes mawr. Mae'n werthu lot o cair i'r plis, ynddi? So, mae'n big business, ynddi? O, masif, yndi. So, sy'n byd yn wahanol i'r spec os o'n i'n prynu... O ti'n mynd bach i prynu'r car yma yn y led yma efo'r engine na? Dim efo'r engine na. Right, okay. Na. So faint o rain o'ch chi'n gofod prynu? Dyn ni wedi prynu... A ni prynu 8 lenni. Right. So, reit. A be di'r plismon yn meddwl o'n nhw? Be mae plismon yn licio? Mae'n farn gwahanol. So ti'n gallu gofyn iddyn nhw I gyd, nhw I gyd efo barn gwahanol. Mae rei, oedden nhw'n yn licio'r Volvo I ddechrau, ond maen nhw I weld yn licio fo wan, mae'n gar gyfforddus. Maen nhw'n licio, mae'n lot o fynd yn hwn. Ond front-wheel drive di hwn, de? Na, quattro. O, quattro, a be di hwnna te? Mae all-wheel drive. All-wheel drive, maen nhw'n all-wheel drive. Mae hwnna'n neud gwahaniaeth, yndi? Yndi. Mae'n saffach, yndi? Yndi, mae o, yndi. Y beth sy'n anodd ydy, mae'r quattro system yn behafio'n wahanol i'r all-wheel drive mewn situations gwahanol. Yn sut te? Nes ti ddeud o? Pe ma nhw'n pwysio i'r... Chos mae'r quattro yn reit fixed, 60-40. 60-40 i'r cefn. I'r cefn, ie. Ond mae Volvo yn mwy i'r ffrant. Dwi'n gwybod beth i'r Volvo. Ie, mae Volvo yn mwy i'r ffrant. Ti'n cymharu yr BM, yr X-Drive, mae hwnna yn fwy... Neith o roed y pwer lle mae angen y pwer, ie. Angen y pwer. Ond maen nhw'n behafio'n wahanol
pen yn yr extreme circumstance, maen nhw gyd yn bihafio wahanol. Dwi'n gofyn cwestiwn, pa car o ti'n gyrru? Be sgynna i dwi? Audi A3. So ti yn yr Audi club te? Yndw. Hwna di'r 48 volt battery? Ie. So oedd hwnna di dod yn y car fel a, oedd? Oe, da ni'n di wneud lot i hwn o gwbl mon stripio fo, really. A maen nhw wrthi'n wneud y brackets ma wan. Ie. So na nhw wneud y prototype brackets a wedyn na nhw wneud wedyn brackets digon i wneud y gweddill y ceir, ie, yn fan hyn. So mae o hefyd yn edrych ar, mae'n pwyso nhw. Mae hynny'n... Pan bod i'n bwysig i pwyso nhw? Mae hynny'n... Mae'n siŵr bod nhw ddim yn gor-pwysig? Ie. Diolch yn bad efo'r Volvos, ond wbeth llai, da ni'n stryglo efo... A wedyn, wyt ti'n gorfod roed suspension mwy yno, neu ti'n mysio wneud hwnna? Na, da ni'n twtio dim byd fel e. Na. Be di'r corner weights fel ar y Volvo fel hyn? Ydy o'n dda? Ydy o'n equal? Yndi, mae'n rhywbeth tebyg. Yndi. A wedyn ti'n rhoi lwmp o plisman fewn a lwmp o plisman arall ar ochr arall, dweud, so mae'n balansio allan, di. So da ni'n gweithio fo allan hefo, ia. So mae hein fel arfer yn single. Wyt ti'n neud siw bod pethau sy'n pwyso wedyn yn cael ei roi yn llefer eraill y cael? Dyna pam wyt ti'n rhoi y control panel yn y set cefn, ia? Ie, dyna pam dyn ni'n pwyso fo. Tra dyn ni'n neud y development vehicle hefyd, dyn ni'n pwyso nhw i wneud yn siŵr fod y pwyso yn y lle iawn. So dyna'r ANPR camera fan'na, ie? Ie. Yn glompyn o beth, yndi? Mae o'n, yndi, so mae'n infrared di hwn o fan hyn, fel bod o'n gweithio nos hefyd, ie. So, ni'n siarad am dan pwysau yn y cefn. Ond mae hwn yn barod i fynd? Wel, diolch yn bell, ie, so mae'n 10 o cones a bob math o... 10 cones yn mynd allan a 2 yn dod fewn, ie? Ie, seins a bob math o... Be di hwn, de? Be di iawn, dwi heb di weld blismon efo'r un ar ein yna. A mae hwn i mesro skid marks, yndi? Ti'n bawd o fod yn speedio? Mae'n joc yma, Howard, we won't go there, we won't go there. Chwarae teg. Be di'r lli? Be mae'n iwsio lli, te? Torri bab wire? Ie, bob math o bethau, really. Di hwn yn kit, mae bob car efo'r un. Be di hwnna, te? O, hwnna i malu ffenest, a hwnna malu seatbelts. Ie. Dew. Da chi'n meddwl am o peth? Tyre pressures, check your pressures. A di Prisman yn gofod checkio car bob amser mae'n mynd allan? Yndi, every day. Every day. So hwn... Be di hwnna? Os dyn nhw'n defnyddio hwn, ti mewn helynt, y stinger di hwn, so... O, ie! Ti ddefo allan? Gen i weld y diawl. Ni wedi allan ymlaen dy gar di tu allan. So... O, mae di torri. Ti waith gwario'r TS ar y Toyota, ne? Wyt ti'n tynnu rhain ffwrdd, te? Sgynna i ddim syniad. Dim syniad. So, sut wyt ti'n... Gada hynna yno. Dwi'n mynd i tynnu allan. Hawli? A wedyn maen nhw'n lluchio fo ar hyd y ffordd, a wedyn, ie. Hope for the best. Ydy rhain yn dod ffwrdd, te, neu dyn nhw'n gadael rhain o fanna? Na, fe nhw'n gadael nhw anodd, swn i feddwl. Mae hynna'n punctro, mae hynna'n mynd mewn i'r tiar, a mae'r nodwydd neu'r sting hun aros yn y tiar. So mae hwnna? Be? Dwi'n meddwl. Mae hwnna'n mynd fewn, hwnna'n dod ffwrdd. Di hwnna'n aros yn y tyr? Yndi. Yr hwnna? Rubber yn aros, ia. So mae o'n dod yn deflatio yn slo, swn i feddwl, ia. Daw. Job i roed o'n ôl, ynddi, siwr. Dwi'n rhaid i. One time use, di o, Howard. So, dyna ni brynu newydd o. Eitha beth ffitio'n down box. Den nhw'n iwsio rhain ar ei tamol, te? Yndi. Yndyn? Yndi. Ni roi hynny'n ôl wedyn. Ie, yndi, maen nhw'n. Yndi. Dwi'n mwyn gwybod faint mor Bruce fan, a fydd hwnna ar y llawr fydd. Neu, fydd ei torri ffenest. Hwn oedd y machine o'n eisiau weld. Ia, hwn di'r 3D printer. Be di hwn yn neud, te? Printio'r pethau bech na? Ie. Y brackets na? Ia, so fyma, dyn ni'n diseinio... Fyswn i'n... Os roed i blocyn o plastig i fi, a hackso, allai wneud job well o'na. Gan i gael... Mae'n e challenge yma. O weles i fi oedd yn trio wneud yn gynanach y boi na. Pethau gles na. Be di hwn yn yr ochr o'n hyn? So hwnna di reel o plastig yma. Reel o plastig? Ie, so ma... So dyna be mae hwn yn wneud, y bildio hwnna fyny. Brackets bech i dal y goliadau, eli? O, fyswn i'n wneud job lot well efo hackso. A lwmp o plastig. Mi oedden ni yn greu nhw'n hynny, a mi oedden ni'n enw efo Stanley knife a hacksos o bethau felly. Mae'n lot llai o injuries o'n efo hwn. Mae hwn yn gwrdd, di. A pen ti'n neud volume, ti wedi rhoi neud y design ac faint mae hwn yn cymryd i wneud un o'r reina? No idea. How long does it take to make one of these, boss?
takes about 5 hours to print 2. 5 hours to print 2 of them. 5 hours? Ia, da chi'n mynd sefyll yn ei Wel, watched. sy'n mynd i wneud hwnna mewn 10 minutes, efo hacksaw, a blanc o plastic. Howard's going to do a load I've got him on a this praise to afternoon. you, boys. Deda I fi, faint i hwnna, faint i'r machine ma? Siwr iawn, faint oedd o'n yn wirion. Rwy'n 2,000 mae di talu am ei hun dwywaith drosodd. Mae o'n... 5 hours i wneud 2 o'r reina. 24 hours. So, 24 hours, dyna 25 hours mewn dydd. Mae'n mynd i wneud 10 of them. Dos y neb yn gweithio nhw? Ie, mae'n boi, mae'n gofio designio fo, roed o fewn. 10 hours? How long does it take to design it, Carl? About half an hour. There you go. 10 hours. So one day to get 10 of them. Give a half an hour man hours. Electric. 3 grand, 3 grand i prynio. Oh, I think Cewman. Ond mae o'n gallu gwneud y beth arall ydyn, di? Hacksaw then. I would. And a file. What a take. Embracing technology yma at North Wales Police. Nai, Police Gogledd Cymru. Heddlu Gogledd Cymru. Heddlu na fo, heddlu. Be sy'n o'n dda ydy, be dyn ni'n stryglo fo fo'r goleuadau yma ydy, weithiau mae'r golau newid, neu mae'r car yn newid, a dyn ni'n gorfod cael nhw ar yr angl iawn. So mae o'n gallu tweakio'r design wedyn. Os ydy'r, fydd y design i'm yn bell o hwn i wbeth arall y state. O'n i'n mynd deall bod o'n 5 hours i wneud hwnna. Na fi chwaith. Ha? Na fi chwaith. Are you sure it's 5 hours, boss? It's a dense print. A dense print. If it was... I'm dense, like me, dense. 5 hours? Quick 5 hours in weather. 5 hours? 5 awr i wneud 2 o'r reina? Mod reina. He'll still be here in an hour if he's saying 4 hours, 4 hours. Actually, 2 hours 6 that. Oh, you are giving us porkies. Never trust the policeman. Taxi for Howard. Taxi for Howard, yeah? In you go. Aw. Right unigol yn dydi? Ynddi. Ha? Ynddi. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i ffitio fe fan ynddi. Ti'n mynd i drio? Yndw. Pen mewn gynta. I didn't do it, boss. I didn't do it. I didn't do it, I promise. You can shut the door now. There you go. Oh, I didn't do it. Don't shut the door. Don't shut the door. Oh my God. Mr. Panna, dwan, ie? You can give it a good kick in os ti Os eisiau, dim de. byd, neu guys. Os dim byd, nothing to catch hold of. Nothing to cut myself. Nothing to hammer there. Na. Un peth i gofio meddwl, dweud. Mae rhywun di pisio ar y set, ma'n does. That's the best of it, Howard, I think. Ha? Pwysyn... O, Iesu. Pwysyn glan a'n rhain allan. It's a job. O! Oes yna tallen y llawr? Na, gwe. O, na, goes. Na. Dyn ni... Ach, a fi. So mae hwn yn design SVP. Oh, right. So un o tîm Dave Spooner. Dedau Dave Spooner bod Howard di bod yn y car yma'n ddigon fawr. Wel- Be di'r botwm yma, te? Mae hwn de, so To intercom, O, diwn. ie? O, na. mae Na, hwn magnet, i... Magnet? I be, te? Roed y seatbelt ar. So, safio bod ti'n gorau ystyn drosodd. Na ti syniad da, Dyn nhw'n gorfod Gwisgo seatbelt. gwisgo seatbelt, ond mae'n rei sydd yn compliant, a dyn ni roed hwnna yna, safio bod nhw. Right. So, mae hwnna off transit, be di o, rhywbeth off transit, dyn ni wedi gymryd o. Ti di beddwl am bopeth yn do? Wel, mae'n intercom wedyn rhwng y ffrant a'r cefn, a dyn ni'n peipio'r air conditioning ar Ia, so ti'n mynd yn bell ac mae'n boeth, siw, mae fel ffyrnes fe hwnna, fel greenhouse bell. A dyna, os ti'n cael rhywun sy'n lyb i fewn Os ti'n weld bob amser mae rhywun yn mynd yn y car, mae'r copper yn pwysio i ben fewn, di. Dwi'n gallu weld pam wan, de. Wel, mae escape hatch ochr yma hefyd. Very worst case, mae nhw'n Tynnu nhw allan trwy'r helpu nhw twll na. fewn drwy'r ochr yma, ie. Ie. Ti'n gofio meddwl am y peth yn dwyt? A mae'n eflynyddoedd o sort of gwella. Development a gwella, ie. Ond, so mae hwnna yn cael i'w... Mae Peugeot yn helpu ni hefo'r design yma. A wedyn mae nhw'n crash testio car. A ni'n mynd i gofyn os beth sy'n digwydd os dwi'n cael damwain. Mae'n siŵr bod y lladron yn saffach yn yr gyrwyr yn dydi? Yn fanna. Ie. Be mae'r crash test, be oedd y results y crash test, rhaid da? Den ni'n mynd den ni'n mynd yn un sled test, os lici di de. Ac oedd o'n iawn? Andi mae o'n, neith hwnna'n dod o ne. Neith hwnna'n Neith hwnna'n symud. symud.
Yr unig beth ydy, mae o'n solid structure, so... So wnaeth o hitio'r ffrant. Neith, ac os yn ti passenger yn y cefn neu whatever, ond... Ac o'n i'n rhaid, eisiau weld y fan yma, hwn sy'n mynd allan fel o ti'n dweud os oes na damwain mawr, ac y ffordd ar gau. A be mae o'n neud efo hwn te? Be sy'n cefn hwn? So, mae yna racking y belly yn cefn hwn, dyn i ddal kit maen nhw angen, cones, pethau mesur y belly, yn yr ochr yna yn y cefn. Soon as the road is back open, mae'r evidence di mynd yn dydi? So mae'n job wedyn di i wneud unrhyw peth. So, mae hwn yn rhywbeth maen nhw'n mynnu cael bob tro bod yr tailgate mae'n agor achos mae'n lot. Mae'n bwrw a maen nhw'n gweithio o dan o. Yndi. Mae'n briliant yn dydi. Be maen nhw'n galw, up and over do. A bandos di fel yndi. So mae'r plismon ei hun, neu mae'na boi yn Colwyn Bay sy'n iwsio'r fans yma, ie? Ie, no Llandigau hon. Tîm i hunain. Dyn nhw'n gweithio full time te? I'r plis neu jyst cael ei gael allan pan mae'n damwain? Full time. Full time. So, dwi'n meddwl na'r rhan bach ydy be maen nhw'n neud ar y sîn. Maen nhw wedyn yn bildio case wedyn, ne ddim, ie. So, os oes na damwain, lle mae car yn mynd, di'n dod i fan hyn? Na. Mae'n recovery i'r recovery. Lle maen nhw'n neud y forensic investigations te? Yn y site recovery. Ie. O, diddorol yndi. Dych chi'n meddwl am bethau fel hyn, ydych chi? Mae'n lot o mynd ymlaen, dwi'n lot o adrannau gwahanol. Oes lot o gwaith hefyd, does? Oe, mae'n ei. Ti'n bod, mae'n 22 yn gweithio yma. Oe, hefo bob dim, de, efo admin a dreifars a bob dim. Ie, so, lot o gwaith, a 600 car, ti'n bod, mae o'n... Mae'n 3 dreifar, a cwbl maen nhw'n neud i dod â Nôl Caer. Nôl ymlaen, ie. That's a job there, de? Lla i wneud hwnna. Not my cup of tea, swn i'n bod. A bob amser pawb wneud hwnna i ti ar y ffordd. Wel, boys, diolch yn fawr, da ni wedi cael hwyl, yndo? A da ni wedi weld lot. Diolch am gadael ni fewn ac edrych. A cofio, os wyt ti'n licio fo, like and subscribe. Hwyl am y tro.